Was the Night Before Christmas o Era la Noche Antes de Navidad, traducido y narrado por Tony Miskatonic. Era la noche de Navidad, cuando en toda la casa nada se movía, ni un ratón en verdad. En la chimenea, colgadas con armonía, se encontraban las medias esperando, pues pronto San Nicolás llegaría. En sus camas, cómodamente, dormían los niños, y en sus mentes dulces visiones rondaban sin freno. Y mamá y yo, cubiertos con gorros, disfrutábamos una larga siesta de invierno. Cuando de pronto, afuera, se escuchó un gran estruendo. Salté del lecho para ver la causa de los furores. Como un rayo hacia la ventana salí corriendo. Corrí las cortinas y abrí los bastidores. La luz de la luna en la nieve acunada a todo daba un lustre matutino bonito, y mi mirada errante se detuvo asombrada al ver 8 renos pequeños y un trineo chiquito. Dirigido por un viejo conductor rápido y vivaz, yo supe al momento que era San Nicolás. Veloces cual águilas, los renos llegaron, y silbaba, gritaba, así les llamaba: ¡Ahora Dasher! ¡Ahora Dancer! ¡Ahora Prancer y Vixen! ¡Sigue Cometa! ¡Sigue Cupido! ¡Sigan Donder y Blitzen! ¡Encima del techo! ¡En la cima del muro! ¡Ahora vayan prestos! ¡Vayan! ¡Vayan todos! Vuelan cual secas hojas ante el huracán, que aún ante un muro se elevan en vertical. Así volaron los corceles a la cima del hogar, con el trineo lleno de juguetes y San Nicolás. Y en un parpadeo sobre el techo escuchaba los caracoleos de los pequeños cascos. Mientras cerraba la ventana y volvía la mirada, por la chimenea entraba Santa Claus. De pies a cabeza, vestido de pieles, su traje manchado de hollín y ceniza, sobre su espalda un montón de juguetes, abría la bolsa como comerciante con prisa. Sus ojos como brillaban y sus hoyuelos una risa leve, sus mejillas como rosas, su nariz como cereza, un arco dibujaba su pequeña boca alegre y la barba de su mentón blanca como nieve. Llevaba entre los dientes de una pipa el tubito y el humo que salía en su cabeza formaba un halo. Tenía la cara ancha y un vientre redondito que vibraba como gelatina cuando reía de algo. Era muy gordito y dulce, un viejo duende feliz, y reía al verlo a pesar de no querer cometer un desliz. Me guiñó un ojo y ladeó la cabeza, haciéndome saber que de Santa Claus no había que temer. Y no dijo nada, su labor retomó, llenó las medias con regalos y se volvió raudo, y a un lado de la nariz un dedo colocó, movió la cabeza y por la chimenea ascendió. Saltó a su trineo, a sus renos dio un silbido, y lejos volaron como un diente de león, pero lo oí exclamar mientras se perdía de vista: ¡Feliz Navidad a todos y a todos una buena noche!